Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a faith at tubo ti La Union. Ngam iti agdama, addan iti Hawaii. Ti pakasaritaan na ket napili tayo nga itampok ita a Semana Santa kas panagnilin ken panglagip tayo iti panagtutuok ti Apo tayo a Hesukristo. Ngam sakbay na intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Makablaawan dagiti kawork ko dito Rebisco, Creamline La Union, especially ni Judy Guerrero, Elyong Labuagen, Isagani Alcantara, Gerald Baisa, Ariel Española, RJ Alcantara, Mando kan Sir Jeff, from Jerry Garcia ti Agoo La Union. Lakay ko ani Ray Jose kan happy birthday iti kaanakak ani Maribel Canta from Josephine Jose. Happy 3rd birthday kan ni Lincoln Taberna ti Vancouver, Canada kan amin a pamilyak. Pati dito'y tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out iti Concepcion kan Asitura family iti Dagupan Pangasinan kan dagiti Bantay Ilog City Agriculture apadak nagtrabaho iti gobyerno kastamat dagiti kakabsat ko. Shout out dito'y El Paso Restaurant San Fabian Cayapa from Joy Banis. Makablaawan dagiti iipag ko ada Rosemary Galapon kan Penny Gabon kan amin a Galapon family dita Barangay Estrella, San Mateo, Isabela from Ana Delfin ti Singapore. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Faith.
Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan ti malabasan. Ilingad naklaangan itinagan a Faith, may saak itan a senior citizen. Nga manang kunaklatan kan ka, ta iso nga minan tinakairwaman ti amin. Naipasngayak iti probinsya ti La Union. Ngam iti agdama kat adda kamin iti pamilyak dito'y Hawaii. Dito'y kami ngagnanaad. Kat pasaray sumarsarungkar kami laangan kadagiti kakabagyan mi dita Pilipinas, partikular ijay Luna, La Union. Idi kabambanwaga nga adda kami paylaang dita La Union, pagaayat kon tagdengag iti drama iti radyo, kat may sa daytoy a programa apakaliwliwa ak unay. Saan kami anabak ng manang nga makunamat nga adda kabaalan mi iti biyag. Iso nga adu ti masdaaw, kang runaanan dagiti dadakkel ko, idi nakaptanak iti sakit asaan a mailawlawag ti siyensya, karamanan dagiti doktor anang taming kanyak. Dito'y nga agrikos ti pakasaritaak, Manang Emmy. Papang, apay nga tangata dagiti gundaway akaslag pipikal dagiti sakak. Inton kwan, kalaat tatan nga aglus duyak, tadyak motan kabaalan ti tumakder iti bukod ko. Anya, ne, kaano pa'y anariknam dayta, Faith? Do alawas siguron tinapalabas, sipod na riknak, papang. Ne, apay nga eh. Anya nga tadaytan. Diyak nga rodam mo, papang. Naimbaglangan. Tamayran na agmay may saak no mapasamak ti kasjay. Tano saan? Nakababain kat kuman. Ne, saan narumbang nga ibayin mo ti kasya mapaspasamak kan ka anak? Saan mo mo't abasol no apay ang mapaspasamak ti kasyay? Tako na mo't akalat-latan nga agpipikal dagiti sakam. Kalpasan na, di kan makatakdar iti bukbukod mo, sanaya. Uwan, papang. Delikado ti kasya anak ko. Kasanon no iti pan nakapasamak ti kasya nga agmay saka kat maitupa iti napigsa day taulom. Ha? Ang mga noan nyakit din ti mapasamak kan ka anak. Iso ang masapol ang maipakita da kay ti doktor. Rumbang lama amuan tayo, noan niya ti mapaspasamak kan ka. Apay aya di ka makaid na Arnaldo. Itay pa apalpaliiwan ka. Anyat mapaspasamak kan ka aya. Erlinda, adda ka din nasaukan ka ni Faith nga anak ta. Ha? Ani, awan mo ti malagip ko. Apay aya. Sana mapunas iti panunot ko tinaibaga kanyak ni Faith, Erlinda. Iso ang masapol ang maipakita iti espesyalista ti anak ta. Anya, ni Ape Arnaldo, anya ti mapaspasamak ka ni Faith. Anya ti imbaganakan ka. Adda ka no dagiti gundaway akilat ni agpipikil dagiti sakan na. Kalpasan na, aglos doyen, kat dinan kabailan ti tumakder iti bukbukod na. Anya? Dahil agpaiso, Erlinda. Matanaganak. Isa ang masapol ang may pakita iti espesyalista ti anak ta. At amot si dadaan na mabusbus tayo para iti day taabanag. Aywan masapol ang maipakita iti doktor ti anak ta. Ayunak day tapangadang mo, Arnaldo. Diyak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak iti agmay-maysa nga anak ta. Kumusta tarik nam, anak? Mayat mat, papang.
Saan mo ta nasakit ti procedure ngayon sayang kat dagiti doktor dito ospital? Oh, apa yan nagsanaay ka, papang? Awan anak. Pampanunutik lang amin, noon niya ti resulta ti pan naka-examin mo. Di kayag danag, papang. Awan da ka sa makita da kanyak. Nasalun atak. Anak, Iso saan mo't nga rod aron pangagdanag kayo. Ngamin, ayusak mo't. Awan mo't ti makunaan na dagsa na rikrik naag. di mo't ko nam nga dadagiti gundaway nga agpipikal dagiti sakam. Isungar ngayon kuyog da ka dito yan, tapno ba examen ka na imbag, anak? Papang? Ay, wan gayam. Ayan ni mamang. Kasarsarita na pa'y dagiti doktor anang isayang kat iti procedure kan ka anak ko. Ang di kaagdanag, madamdamalaeng, at anton ni mamang mo, makaawit tayon ton. Awan mo't gayam diferensya dagiti sa kati anak ta. Kas resulta di pan naka-x-ray na. Kaniti pa nang taming kankwa na dagiti eksperto. Apay nga ron nga dadagiti gundaway nga agpipikal ako nana. Kalpasan na, dinan kabailan ti tumakder iti bukod na asaka. Diyak mo, Arnaldo. Diyak mo. Basta kasta mo tinlawlawag kanyak ti doktor, idinagsarita kami. Kasanuar na maamuan no niya ti sakit ni Faith nga anak ta. Apay nga yakas dya ti mapaspasamak kan kwa na. Diyak man amo. Diyak amo, Arnaldo. Tauray siyak. Mariribukan akmet. Dua a doktoran tinapanan tayo. Ngam agpada mo ti obserbasyon da. Erlinda. Kasimot ni Faith ang kakaiso ng anak ta. Oray siya, Arnaldo. Asi ti sumkan arik nakparay ti anak ta. Sapay nakaragragsak nga agtutubo. Anya laangan ti pagbanagan na ano bilang malumpo. Diyak itulok, Erlinda. Nakunak mo tan. Ada si dadaan na gastusan tayo. Diyak lakit di itulok nga agbalin nga inutil ti kakaiso na nga anak ta. Talaga nakaskas daaw, ta ultimo dagiti espesyalista anang ipakitaan kanyak dagiti dadakkel ko, di da maibagano anya kita ti sakit ti kimpet kanyak. Taapay akala at latan nga aglusduyak, kat jakon kabaalan ti tumakder iti bukbukod ko. Manipod na amuan dagiti dadakkel ko ti kasasaad ko, kayat da kanayunan nga adda ti kadkadwak iti sadino man nga ayan ko. No iti rabii, maturog da papangken mamang iti siled ko. Kat no mapanak iti pagadalan, wenno iti sadino man, kanayon mo't akadwak ti kasinsin ko abayan. Tapno adda si dadaan ang mga lalay kanyak no bilang laeng. Iti panaglabas ti aldaw, mariknak akumaro ti karkar na asakit akimpet kanyak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Insan, mabitlaang isardang tapay ti magna. Ha? O sige, insan.
Aday ta, apag iso, tasirok tinarok bus akayo, to'y nakaibatugan ta. Saan taon na mainitan? Wan nga rod, insan. Insan Faith, apa yan? Anyat mapaspasamak kang ka. Insan, pangasim. Sarapaon ako, ma. Ha? Apa yan, Min? Anyat mapaspasamak kang ka. Kalata nagpipikal dagiti sakak, insan. Anya? Ay, alalayan ka, Insan. Insan, talaga akon marik na dagiti sakak. Jakon kabalan tito Magder. Aglusduy ako. Alalayan ka, Insan. Insan, talagang awanan. Jakon marik na dagiti sakak. Jakon talaga kabalan tito Magder iti bukod ko. At tumuta pa iti sirok ti kayo. At palabos na pa dito iti oras, Insan. Arnaldo, madanaga na katalagan. Ipantan iti ospital ni Faith nga anak ta. Erlinda. Sigud-sigud mo't ano umatake ti ditay pay amo asakit ni Faith. Kalpasan laang ti sumagmamano a minutos. Agsublimat laang iti normal ti kasasaad na. Ngamita, di pay rimuar iti silid na ni Faith. Sipod itay malam asinukon mo ida iti kasinsin na. Matanda na anak mo't Erlinda. Diyak kaya tapanunutan ang mamimpinsanan nga agbalin na lungput anak ta. Diyos ko. Taos to timbag ang Merlinda. No nagsubli ni ti normal a kasasaad ni Faith nga anak ta. Rimwar ko man ni agpaiso iti silid na. Kat kadwata kumaitan dito'y salas. Arnaldo. Pangaasim Erlinda, di kaagsangit. Tinasayaat, agpalabas na pa iti sumagmamano a minutos. Kung saan lata arumwar ni Faith iti silid na. Data amis mo ti sumrak nita. Tapno amunta no anyang ti kasasaad na. Diyos ko, apay akastoy mo dun. Aging gaita, saan pa'y ang nagsubli ti normal a kasasaad ko? Aging gaita, tsak pa'y lamarik na dagiti sakak. Aging gaita, tsak pa'y lakabaulan ti tumakder. Ta saan akabaulan dagiti sakak abagkaton ti bagik. Tsak amuno niya da ito'y asakit akimpat kanyak, Diyos ko. Ngam kayat ko nga ibuksilan nga awan anyaman na kanyak. Pagyamanan kalatta, taging gayta, ik-ikutak pay laang tibulod ko abiyag. Wala po, nalukoy itirik na kaawatak dayto ang nagbalin a kasasaad ko. Awan anyaman na kanyak, no agtalin na eda ko nakastoy. Tanalabit, at dati planom kanyak. Iso ano agnanayon nga agbalinak alungpo. Okay laang. Dinto pulos agsakit tinakam ko. Kat may sa ti may pasiguradok kan ka, apo. Agtali na idlat ta tinabara apamatik kan ka. Saan to apulos amaksayan? Ikarik day ta, apo. Arnaldo, narnakan mo't gaya man ni Faith nga anak ta. Huwag nga rod Erlinda. Ang nalawagan ang ngagtakas lada kasarsarita na itay dito'y silid na. Dayta nga rod kat. Iso nga rod asimraktan dito'y. Taimpagarup tano nakariing pailaang ni Faith kat nagsublin ti normal asasaadan na.
Ay sumot lagay maditan mauray arumwari ti silid na. Tanar na kaanan. Impagarap tano saan pa nagsubli iti normal na kasasaad nang nakaturog mat gaya man. Ay tinasayaat, rumortan dito silid ti anak ta. Intamat maturugan, tani. Narnakan mat gaya man ni Face. Kasayaatan day ta Erlinda. Apat siya ka nagsublin ti normal na kasasaad na. Kalpasan adimi karmanan ti karkar na asakit akimpet kan kuwa na itay malam. Kabayatan ti panagawid day ti kasinsin na. Agin na natamatan, Erlinda. Pagarupan gayam dagiti dadakkel ko, akalpasan ti ididikar ti karkar na asakit ko idi agtutubo akpay laeng, nagsublin ti normal akasasaad ko manang Emmy. Tinakaro apag siddaawak iti daydi akanito, kunada mamangken papang asimrek da adagos iti siled ko, apaman anaalingag da akasla da kasarsaritak, ngem narnekanak kanon. Timat malagip ko manang, kalpasan ti panagkarkararag ko iti day di arabii, nabayag pa'y sakbay ang nakaturugak, ta sinanay ko pa'y tibagik ang mga klon iti nagbalinan a kasasaad ko. Ngam tinapalalo ang naglidayanda, ket ti saanen a panagsubli ti normal asasaadak manang. Talaga ngamin adjakon makatakder idi, ket kas iti imunan a naibagak, inaklon ko idin analukay iti barukong ko, amay sa akon alungpo wenno inutil. Ket siyak pa yan mismo tinang patibker iti pakinakam dagiti dadakkel ko, tapno maaklon damet tinagbalinan akasasaad ko. Mamang, Papa, saan kayo ko mga glidliday? Sa anak ka na irom ang makakitkita kada kayo akasta. Di na kami mababalaw, Faith. Anak, narigat na aklunan ti kasta nakasasaad mo ita. Pudno ni papang mo anak, saan analak ang aklunan ti amin? Siyak ti masaknan, Mamang. Papang, no siyak mismo kat maaklon ko ti amin, da kayon tulangatan. Anak. Mamang, aping agsangit ka matan. Gapot adyak malapdan tirik na anak ko. Erlinda. Mamang, Nangrunakat kasta ti makitkita ka jar mo. Nagtalinad lata ti sigod a kababalin mo. Ti kinaragsak mo. Itilaksid ti kasta na kasasaad mo ita. Kinapunno na, Faith. Uray no makit kita mita anormal ti amin ating naigan panaritak. Iti kaunggag. Napalalo ti panagladladingit ko gapu iti kasasaad mo. Papang, Kandi na kami mapabasol iti inam. Tada kami kat nga ron tinaganak mo. maawatan kayo, Papang. Mamang, ngam da ito iti makuna. Awan anyaman na kanyak ti kasasaad ko itan. Ta siguro, ada plano kanyak ti Diyos. Isa kasi tinakunakon. No siya ka masaknan, kat nalukay iti barukong ko ti panangawat ko iti kasasaad ko itan. Sapay la kuma, takasta kayo mat, Mamang. Papang.
nagkunam. Magustuhan nga ta ni Faith na ito'y ginatang taparakan kwa na Arnaldo. Apay kit din nasaan, Erlinda. Dakil ti may tulong kan kuha na dahi ti a wheelchair. Apay nagsinay kay tinaunag. Aging gang amin ita. Kasladyak pa'y lapansyan nga iti apagdarikmat. Inutilan ni Faith nga anak ta. Erlinda. Nagrikat nga aklunan, Arnaldo. Ti kakaiso na nga anak ta. Kalata nagpaliw ti kasasaan na. Saanan ang makatakder kan makapagna. Gapoy ti karkar na sakit akimpet kan kuana. Narod. Nagdagsan ti barukong ko. Gapoy ti dayto yan napasama, Arnaldo. Kasladyak ba aklon nga inutilan ti anak ta. Abay sana lungpo. Husto ko man, Erlinda. Di ka nagsangit. Masapul nga agbalin ka anatib ka. Laglagi pa makanayon tinasao ni Faith. No iso ang masiknan kat nalukay ti barukong na nangawat iti kasya kasasaad na ita. Rumbeng lakas tatamur ta naganak na. Aklunan ta nalukay itinakem ta ti amin. Arnaldo. Alan, Erlinda. Puna sumundag iti luwam. Taipantan iti silid ni Faith ti wheelchair aginatong ta. Apara kan kuana. Puna sumundag iti luwam. Itatanay patugaw da ka ni ti wheelchair mo, Faith. Anya ti makunam? Maragsakan naklaunay, papang. Itataadan wheelchair ko, kasla normalak matlaangan. Tamakapana kun iti sa dino man apas at tibalay tayo. Agyaman na kada kayo, papang. Awanan yaman na anak. Maragsakan kami mat ka ni mamang mo, ta magustuam ti ginatang may a wheelchair para kan ka. Ha? Mamang, apay akit kitaan na kami matlatan ka ni papang. Apay adi ka matagtagari. Oy, Erlinda. Apay, Arnaldo. Kasarsarita na ka ti anak ta. Ha? Ala ni mamang, maimay-mayang. Kunaklano dengdenggam ti saritaan mi ka ni papang. Ngapsaan matgayam. Anya ti mapaspasamak kan ka, mamang? Awan, Faith. Di nakpagdanagan. Madlaw lang unay iti lang nga mga damang burburibor kan ka, mamang. Anya ka di dayta? Ha? Di mo mapaglibakan ti anak ta, Erlinda. Nakadkadlaw ka. Anya aya ti pampanunutam. Diyak lang amin mapunas iti isip ko ti kasasaad mo itan, anak. Ha? Kang ronaan ti amin. Diyak mabubos a panunutan. No apay nga iti likodan ti kasasaad mo itan. Saan lata nagbaliw ti sigod a kinaragsak mo? Maalam pa'y laang ti umisam. Apay kit din na diyak umisam, mamang. Kasi tinakon-nakon, saan arason ti kasasaad ko itan? Tapno maminpinsan nga agsardeng ti lubong ko. Ha? Anak. Nang runa ita, inggatangan dakon iti wheelchair nga aramatek. Babaan da ito'y, kasla normalak matlaangan. Tamakapana kon iti sa dino man apas at balay. Saan akon anak kaidalatan iti kamak. Isorum bang laang nga agragsakak, mamang? Anak. Ay, kun gayam, papang. Mabalin ka di nga umatendar tayo iti misa inton bigat ta Domingo. Kasi ti sigod nga aramidon tayo. Please, papang. Total, adan to'y wheelchair ko. Sumagmamanumot a Domingo aditay naka-attendar iti misa. Gapoy ti nagbalinan nakasasaad ko. Kailiw kung ti sigod nga aramid tayo sang kapamilya tayo nga umatendar iti misa di simbaan ni Apo na makpakan.
Mabalin ka di, mamang? Papang? Oo, anak. Mabalin. Sige, Faith, anak. Makimisa tayo iti simbahan ni Apo na makpakan inton biga. Atoy ni Apo Jesus. Ti kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadaya. Apo, sana kamay nga umay kakanyak. Namiti may salaang asaum, mapaimbang to'y kararwak. Mamang, papang, agpaudi akon nga agkomunyon, tanaka wheelchairak. Amangan ngamin no makasingaak. Mabalin ko nga idoron ti wheelchair mo, anak. Tapno agsasaruno tayo matlaan kada mamang mo. Wan mat ngamin, anak. Mamang, papang, umuna kayo latan. Di mat ko nakada kayo asanaya kung tibagik iti kasasaad ko ita. Isaabay-bay ang daklatan ngagpaudi. Siyaklatan ti makaamo amang imanihar iti dipilid at ugaw ko. Umuna kayon, mamang, papang. Adaytan, siya konti sumaruno ang mangawat iti bagi ni Kristo. Yasadag konti wheelchair ko kani Apo Padi. Apay ang nagsanod ni Apo Padi? Imbes ko maapakomunyonan na kon, ngam nagsanod mat. Kabsat, no kaya't mga awaten ti bagi ni Kristo, umasidag ka kanya. Ha? Sige, Father. Nagsanod ba na ni Apo Padi? Katimuli pa yan iti umuna nga agpang ti tribo na. Anya pa'y lang tar aramidam, kabsat. Di mat kaya't mga awaten ti bagi ni Kristo. Father, si mang at kamutan iti umuna nga agpang ti tribo na. Kasano ngay ama isang at ko dita ti dipilid at ugaw ko. Makita kan mariknak kan katinas na ba na pamatim iti Diyos. Tumakder kay ti dipilid at ugaw mo, ket umasidag ka kanyak, tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. Anya? Nangag mo ti imbagak, kabsat. Tumakder ka iti dipilid at ugaw mo, ket umasidag ka kanyak, tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. Father? Di ka agdwa-dwa. Kabaulam dayta. Tumakder ka, ket umay maawaten ti bagi ni Kristo. One Father. Maikuti kung dagiti sakak. Diyos ko, nakatakdar akon. Manipod iti dipilid at ugaw ko. Kanya ang milagro da ito'y. Itata nakatakder kan, kabsa. Yadang mo dagiti sakam ket umasidag ka kanya, tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. One Father. Diyos ko, makapagnaak ka talagan. As na banti pamatim, iti pan nakabalinti na Marso. Iso an agasan kan. Father. Ti bagi ni Kristo. Amen.
Kaskas daaw manang Emmy. Saan ang nakapapati? Ngam siyak ti makapanagnak iti amin. Kastamutan kadag iti makaamamu kanyak nga adda iti simbaan tinamakpakan iti daydi akan ito. Adon atawan tinaglabas. Ultimo dagiti dadakkel ko napalalo ti siddaaw da iti daydi apagteng. Adda dagiti mangibagbaga ana ira na kanulaang daydi apagteng tasigud motten ano dumikar ti karkar na sakit ko. Agsublimat laang ti normal a kasasaad ko kalpasan ti sumagmamano a minutos. Ngem ad-ado ti mangibagbaga a nagmilagro ti Dios iti daydi akan ito. Ken uray siyak a mismo manang kastamot laeng ti pammatik. Nagmilagroan nak ti Dios tapinagimbag na ti karkar na asakit akimpot kanyak. Tamamati kayuman wenno saan. Sipod idin, saanen apulos adimmikar ti karkar na asakit ko, asinagabak idi agtutuboak. Iso ana iring Pasko ti adal ko. Nagtrabaho, nakikalaysa, aging gaanagnaed kami dito Hawaii. Katkas itinakunak, pasaray sumarsarong kar kami laengen dita Pilipinas. Katunggal agawid kami manang, di mi pulos malipatan iti pamilyak ti dumaray iti misa iti simbaan ni Apo na makpakan. Diyakon din nakamat tinagan ti padi anang misa iti daydi akan ito. Tapanagraem kumatan kankwana dayta nang runak at adda itan iti sidong tinamarswa. Daytoy ti padas ko apatsyen nyo man wenno saan. Siyak ti sibibiyag apam managnag. To'y pagayam mo, Faith. Faith, pagayam ko. Ti mismo apadas mo ti makagapo, no apay anapili mi nga itampok ita a Semana Santa ti pakasaritaam. Makapasaggar ti pakasaritaam, ngam may sa daytoy kadagiti saan anak kapapati, ngam pudpud no apagteng amang ipanagnak iti pan nakabalin ti namarswa, arumbang laeng ama ibunannag. Tapno maamuan ti kaaduan, no kasano ti panangipatag kadatayo ti namarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi.